Dès les premiers feux de l'aurore, les oiseaux dans leur nid, sous le feuillage humide, encore se réveillent surpris. Et tandis qu'au loin les coqs répètent leurs joyeuses chansons, les brebis agitent leurs clochettes, la fauvette appelle le poisson. Le pinson. Dans quel but? Rien n'est plus beau, plus merveilleux que ce gazouillis si joyeux. Qui t'a poussé? La nature paraît plus belle les matins de printemps. Dans le ciel bleu, les hirondelles tourbillonnent gaiement. Le soleil descend de la montagne, saluant les costauds, les cotons. Et bientôt la riante campagne retentit du bonjour des oiseaux.